Үтүө киһиннэн быһа эфиргэ республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу чааска. Дойду туһугар саа-саадах тутан туруулаһа сылдьар биир дойдулаахтарыгар Чурапчы улууһун олохтоохторо тиһигин быспакка араас көмөнү оҥороллор. Өлүөхүмэ оройуонугар аан бастакытын дроннары көтүтүү чемпионатын муниципальнай түһүмэҕэ ыытыллар. Онтон Горнай улууһугар гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун аһаҕас күнэ Семен Алексеев Уус уола Уустарабыс 125 сылыгар ананна. Аксентий Мординов аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей 30 сылын билим ааҕыыларын үрдүк таһымҥа ыытта. Бу күннэргэ Аммаҕа биллиилээх мадьыҥы аан дойду чемпиона аатырбыт тренер Анатолий Баишев саҥа тутуллубут спортивнай саалатын үөрүүлээх быһыыга арыйда. Аллайыаха улууһун Русское Устье сэлиэнньэтигэр дизельнэй электростанцияҕа баһаар таҕыста. Баһаар кэмигэр умулларыллан эмсэҕэлээччи суох. Билигин уотунан хааччыйыыга чөлүгэр түһэрэр үлэ барар, өрөмүөн үлэтин кэмигэр саппаас станция үлэлиир. Тустаах быһыыны-майгыны дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтэ уонна регион энергетиката хонтуруолга тутар. Маны тэҥэ баһаар төрүөтүн быһаарар анал хамыыһыйа тэриллэн чинчийии ыытыллар. Дойду туһугар саа-саадах тутан туруулаһа сылдьар биир дойдулаахтарыгар Чурапчы улууһун олохтоохторо тиһигин быспакка араас көмөнү оҥороллор. Бу күннэргэ улуус салалтатын делегацията анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр бараары тэринэллэр, тиэмэни Анна Семенова салгыыр. Чурапчы улууһун олохтоохторо, тэрилтэлэрэ, общественнай түмсүүлэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан араас көмөнү тиһигин быспакка ыыталлар. Манна үөрэх тэрилтэлэрэ хаһан да буоларын курдук көхтөөх кыттыыны ылаллар. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията Радость оҕо дьоҕурун сайыннарар киин эмиэ хаһыс да сылларын бу акцияҕа кытталлар. Биһиги гимназия үөрэнээччилэрэ буолан, сылы ахсын ыытар акциябытын бу сылга эмиэ тэрийдибит. Холобура, былырыын талисман харысхал ыыппыппыт уонна быйыл Собакин Артем көҕүлээһининэн окопнай чүмэчи ыытан эрэбит. Ону таһынан биһиги письмо солдату ыытан ыытан эрэбит. Уопсайа 1200 буолла. Былырыын холобура тоҕуһун устууканы оҥорон ыыппыппыт. Манна буллаҕына кини улахан суолталаах. Кини иһигэр бу бэйэбит Чурапчыбыт сиригэр-уотугар үүммүт ото үөрэ ото угулунна уонна бэйэбит сылгыбыт үрүҥ сиэлин кытта этиҥ эппит маһа кирдэ. Уопсай ахсаана 120 харысхал оҥоһулунна. Улуус салалтатын көҕүлээһининэн манна общественнай түмсүүлэр, тэрилтэ үлэһиттэрэ, нэһилиэктэр эмиэ ситимнээх үлэни тэрийэн, госпиталларга ас астаан ыытан, анал байыаннай дьайыы хонуутугар сылдьар уолаттарга араас көмөнү оҥороллор. Миэстэтигэр командировка 12-те буолла. Бу аҕыйах күнүнэн кэлэр нэдиэлэҕэ 13 төгүлбүтүн командировкаҕа антах миэстэтигэр бараары сылдьабыт. Манна оттон бу сыллар тухары биһиги Чурапчыбыт улууһун хас биирдии олохтооҕо биир да киһи туора турбакка бары уопсай кыайыы туһугар бары илиилэрин салааһынан иҥэрбит көмөлөрүн тиһиги мыспакка ыыта олороллор. Бу курдук Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ Кыайыы туһугар бэйэлэрин тус кылааттарын киллэрсэллэр. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Өлүөхүмэ оройуонугар аан бастакытын дроннары көтүтүү чемпионатын муниципальнай түһүмэҕэ ыытыллар. Онно аан улууска дроннары көтүтүүгэ федерация председателэ Андрей Андреев уонна байыаннай патриотическай иитиини сайыннарар киин инструктора Альберт Татарников кэллилэр. Чемпионат аан бастакытын тэрилиннэр даҕаны күрэххэ тоҕуһуонтан тахса үөрэнээччи кытынна. Түмүккэ улуус аатын көмүскээһиҥҥэ аҕыс бастыҥ кыттааччы сүүмэрдэниэ. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах күрэҕи ыытарга киин анал программанан хааччыйыыга лицензия ылбыта. Онон инникитин пилоттар бөдөҥ чемпионаттарга бэлэмнэнэн улахан трассаларга дьарыктаныахтара. Учууталлары, педагогтарын үөрдэммит. Бу маннык күрэхтэһии баар буола диэн кэпсиибит уонна күрэхтэһиини маннык ыытыахха сөп диэн көрдөрөбүт. Ол ону таһынан мастер-класстары ыытабыт уонна оҕолор маннык күрэхтэһиигэ кыттын, кэнники инники профессиятын инженер техническэй өттүтүнэн талыаххытын сөп диэн көрдөрөбүт. Ыал төрдө ууһа дойду историятыгар Кэскил оҕо кыһатын тэрийиитинэн Дьокуускайга дьиэ кэргэн форума ыытылынна. Онно биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Киһи өбүгэлэриттэн сыдьааннарыттан хаана тардан, кута-сүрэ бөҕөргөөн, өйүн-санаатын тутар. Кэскил оҕо кыһатын редакцията ол иһин төрдү-ууһу чинчийиигэ болҕомтотун хатыыр. Ону кэҥэтээри дьиэ кэргэн республикатааҕы форумун ыытта. Тэрээһиҥҥэ икки түһүлгэнэн дьону мунньан, биирдэстэригэр наар педагогтар төбүрүөннээтилэр. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн семьеведение диэн предмет бу бэһис кылаастан 11 кылааска диэри киириэхтээх. Ону таһынан өссө бу предмет уһуйаан саастаах оҕолортон аҕаланара күүтүллэр. Педагогтары кытта площадкабытыгар биһиги учебно-методическай комплега хайдах оҥоробутуй диэн биһиги төрүччүнү чинчийиигэ оҕолору кытыаран үлэлэтэ сылдьар учууталларбытыттан сүбэлэтээри, амалатаары, кинилэр санааларын истээри уонна түмээри муһуннубут. Кырдьык да дьиэ кэргэн туһунан сиэрдээх үгэстээх Эвелина Сидорова биһигин ыйаабыт киинэ түспүт сирэ Кэбээйи улууһун Сииттэ бөһүөлэгэ. Онтон хос-хос эбээтэ Мария Захарова Горнай Солоҕонуттан төрүттээҕэ. Үс хоодуот уола уонна күтүөтэ уоттаах сэрии толоонугар охтубуттара. Төһө да сүрэҕэ ыар аһыынан нүөлүйдэр оҕолорун, сиэннэрин киһи-хара оҥортообут. Бултаан ас булар этэ, сир астыыр этэ, иистэнэр этэ. Ол иистэнэн этэрбэс тикпитэ, онтуката билигин да баар. Биһи эмиэ кэтэн улааппыппыт. Оҕолор өбүгэлэрин сиһилии билэллэрин туһугар генеалогия научнай института Кэскил кыһалыын куонкурус ыыппыттара. Онно үөрэнээччилэр хаан аймахтарын туһунан үс сүүсчэкэ төрүччүнү оҥорон киллэрбиттэрэ. Ити архивнай дааннайдарынан, төрүччүһүттэр үлэлэринэн, кинигэлэринэн ыйдараннар сорохтор биэс көлүөнэттэн уон төрдүс, уон иккис көлүөнэ кытта тиийэти Древо жизни программанан, онтон сорохтор бэйэлэрэ маннык таблица быһыытынан киллэрэннэр бу дьиҥнээх экспертнэй хамыыһа бэйэлэрин төрүччүлэрин көмүскээннэр манна кэлэ сылдьаллар. Этиллэр ээ, аат-суол киһи дьылҕатыгар сабыдыаллыыр диэн. Сандал Угапьев ыйыталаһан, сураһан билбитэ, Ийэтин өттүнэн уон киһи сахалыы ааттаах, онтон аҕатынан ыллахха 18 киһи уу сахалыы сүрэхтэммит. Сандал биэс бииргэ төрөөбүттээх. Ийэм Саргылаана, убайым Уйгун, бэйэм Сандалбын, быраатым Сарыал, балтыларым Кэскилээнэ уонна Кэрэлээнэ. Сандал диэн сырдык уонна чэгиэн диэн. Сахалар олохторун тоннарын, кинилэр обычайдарын өйдүү-саныы уонна билэ үөрэниэхтээхтэр диэн үксүлэригэр сахалыы аат эрэ сатаабыппыт. Ытык-мааны эбээлэр, эһээлэр, оҕолор, төрөппүттэр, общественниктар холбоон 260 киһи форумҥа муһунна. Оҕо кыһатын редакцията Мин дьиэ кэргэним үйэлээх баайа диэн суолталаах бырайыагы көҕүлүүр. Онно үөрэнээччилэр оҕолор көхтөөхтүк кытталлар. Уонна өбүгэлэрин, эһээлэрин, эбээлэрин тутта сылдьыбыт малларын-салларын, таҥастарын-саптарын аҕалаллар, уураллар, көрдөрөллөр. Дьэ ол курдук ити үлэлэр түмүктэринэн электроннай хомуурунньук таҕыста уонна биир саамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн сурунаал иһинэн маннык тэттик кинигэ таҕыста. Барыта 30 устууканы бэчээттээтилэр, өссө даҕаны инникитин үлэлиэхтэрэ. Чугас дьоҥҥо дьиэ-уокка иһирэх сылаас иэйии күүһүрэн, ийэ сири ытыктыыр, киэн туттар санаа уһуктар. Дьиэ кэргэн форумун түмүктэрин мантан салгыы киэҥник бэчээттиэхтэрэ, сырдатыахтара. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун аһаҕас күнэ Горнай улууһугар буолан ааста. Тэрээһин олоҥхоһут, тойуксут Семен Алексеев Уус уола Уустарабыс 125 уонна институт тоҕуһун сыллаах үбүлүөйдэригэр ананна. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Аһаҕас аан күнүн тэрээһиннэригэр гуманитарнай чинчийиилэри кэрэхсиир олохтоохтор, түмэл, библиотека үлэһиттэрэ, саха тылын үөрэтэр оскуола учууталлара уонна уһуйаан иитээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Горный улуус историятын, фольклорун, этнографиятын, култууратын үөрэтиигэ былаан оҥостон киэҥник үлэлииргэ уонна кэнники оҕолору оҕолорго оскуола оҕолоругар консультация ыытарга оннук курдук былаан оҥостон сүбэлэҥ түһэрсибиппит. Көрөрбүт курдук, былырыын сүбэлэһэн түһэрсэн. Институт үлэһиттэрэ улууска номнуо үлэ бөҕөтүн ыыппыттар. Манна археологическай, фольклор, историческай хайысхаларга үөрэтиилэр барбыттар. Кырдьыгын эттэххэ, мен бастакы бу маннык тэриллэн хамаандаҕа киирбитим бастакы ыһырым. Үксүн бэйэм оҕотоҕун били түөлбэ тылын хомуйа сылдьааччыбын Бүлүү бөлөҕүнэн. Киин оройуоннарынан, хотугу улуустарынан эҥин. Онон быйыл бу былааҥҥа Горнай түөлбэ тылын хомуйар санаалаахпын. От араас ньыманнан, ол анкетаннан буоллун, эбэтэр онлайн да буоллун, көннөрү дьону кытта кэпсэтэн да буоллун. Ол үлэбит ыһыллыһарга кэнэҕэһин туох эрэ эмиэ наука буоллаҕа дибат да, билим хараҕынан көрдөххө, ыстатыйа тахсыахтаах. Институт научнай үлэһиттэрэ хас да балаһаакканан үлэлээтилэр. Горнай улууһун фольклорун хомуйуу уонна үөрэтии оскуола оҕолоругар аһаҕас уруок быһыытынан ааста. Краеведскай түмэлгэ төгүрүк остуол. Кырачаан ымыы уһуйааҥҥа оҕо сахалыы саҥарар, таһымын үрдэтии тула кэпсэтии. Ытык сирдэри, өйдөбүнньүктэри үөрэтии, чинчийии, харыстааһын боппуруостарын духовность киинигэр ырытыстылар. Манна историческай наука доктора Пантелеймон Петров бор алааһын туһунан элбэҕи иһитиннэрдэ. Арааһа бу сир археологическай хаһыырынан эрдэ өссө кэнники даҕаны кэскиллээх оҕустук үлэлээтэхтэринэ 14-үс, 16-ыс үйэттэн ыла бу бор алааһыгар сахалар сүөһү, ынах, сылгы тутан манна олорбуттар эбит диэн дакаастыахтара диэн этии киллэрбитим. Ити курдук саха баай культурнай нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа, салгыы сайыннарыыга, үөрэтиигэ, үйэтитиигэ үгүс үлэ ыытыллара сабаҕаланар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Киин куоракка «Легенда» диэн ааттаах Монголия худуоһунньуктарын быыстапката арыллынна. Экспозицияны республикатааҕы национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл филиалыгар сыаналаах металлар кэмитиэттэрин дьиэтигэр туруордулар. Көрөөччүлэр аныгы кэм худуоһунньуктарын үлэлэрин билсиэхтэрэ. Мантан сорох хартыына монгол Зорак национальнай искусствотын истиилинэн уруһуйдаммыт. Быыстапка сүрүн хайысхата буддизм, космология уонна былыргы номох буолар итиэннэ көс олох көстөр. Тэрийээччилэр иһитиннэрбиттэринэн Монголия делегацията Саха сирин устун холобур Өлүөнэ очуостарыгар пленэргэ айанныыры былаанныыр. Саха норуотуттан билим бастакы доктора, Саха университетын ректора, общественный деятель Алексентий Егорович Мординов быйыл төрөөбүтэ 115 сыла. Кини аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей 30 сылын билим ааҕыыларын үрдүк таһымҥа ыытта. Сиһилии Тааттаттан Вера Матвеева кэпсиир. Эдэр чинчийээччилэр тыл үөрэҕэ, педагогика уонна уйулҕа, култуура уонна искусство, дойду историятын уонна кыраайы үөрэтии, айылҕаны харыстааһын хайысхаларынан арахсан араас ис хоһоонноох үлэлэрин аахтылар. Мин бэс ааспыттан саахымакка сөбүлээн оонньуубун. Ол иһин спорт туһунан доклад талбытым, ону интэриэһиргээбитим. Мин тренерим Владимир Медведевич Таппыров. Кинилэр эһээлэрин бу Ойуунскай үөрэтэн оонньоппута, өй оонньуутун көрдөрбүтэ. Ол иһин билигин Таппыровтар удьуор саахыматчыттар буолан хайдан тахыбыттар. Хадаайы уонна Ытык Күөл төһө китиэрин туһунан түмүгүнэн Ытык Күөл более кирдээх, чем Хадаайы. Таатырга Ытык Күөл центрга баар, элбэх киһи, массыына игин баар. Оттон Хадаайы чуть ыраах турар, ол иһин ыраас, ол онтон муус ылыахха наада эбит диэн. Оҕо науканан дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына, самостоятельно үлэлиэхтэрин наада, самое главное. Онон биһи ол өттүгэр кыратык кылааппыт быһыылаах үксэ учууталбыт эппитэ, учууталбыт биэрбитэ диэн туохтаан кэбиһээччилэр. Онон оҕолор бэйэлэрэ ылсан үлэлээстэхтэринэ кэнники өттүгэр студент да буоллахтарына наукаҕа чинчийэр үлэҕэ киирсэн барыахтара этэ. Онно туһалаах бу конференция. Эдэр бөлүһүөктэр Авсентий Егорович үлэлэригэр тэринэн аан дойдуну быһаарыы уонна уларытыы философията, саҥа кэм киһитэ, сахаларга философскай санаа үөскээһинин тула бэйэлэрин көрүүлэрин үллэһиннилэр. Бэйэм философияны үөрэтэн хаалабытым. Хамай бастаан үөрэппит, аахпыт, көрбүт философым Фридрих Ницше буолар, оттон дьиҥинэн ыарахан философия аҕалыыр дьоннорго. Но мин бэйэбэр чугастык ылынан подростковый период кэмигэр аахтаҕым юношеский максимализм игин ол иһин нигилизм бэйэбэр чугастык ылынар этим, оттон билигин итинник буолла. Ол иһин билигин бэйэм саха норуотун улуу философ улуу философтарын философияларын үөрэтэ сатыыбын. Норуот кэскилэ ыччаттан тутулуктаах. Кинини дэгиттэр сайдыылаах гына иитии сүрүн сорукпут. Чэлгийэ сайдыы төрдө төрөөбүт тыл диэн Авсентий Егорович этэн турардаах. Онон маннык ааҕыы кэнчээри ыччаппытыгар норуот сайдар аартыгын арыйсар үтүө аналы тосхойор. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Кыайбыттар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн Тэтим араадьыйа коллектива Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков аатынан сквери ыраастаатылар. Тэрээһини Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр анаатылар. Билиэтээн эттэххэ, Николай Алексеевич 1942 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллыбыта, бойобуой сүрэхтэниитин Кировоградка ааспыта. Саха чулуу артиллериһа өстөөх алта пулеметтаах сирин дэлби тэптэрбитэ. Николай Кондаков сэриини Чехословакияҕа түмүктээбитэ. Сэрии кэннэ учууталынан, суруналыыһынан, телевидение уонна араадьыйа кэмитиэтин салайааччытынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 1990 сыллаахха Сэбиэскэй Союз Дьоруойа үрдүк ааты өлбүтүн кэннэ иҥэрбиттэрэ. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан биллэрбиттэрэ. Онон биһиги бу Тэтим Саха радиота коллективынан тахсаммыт бу маннык акцияны оҥорорго хананныбыт уонна бу биһиги дьоруойбут Николай Кондаков скверин памятнигын ыраастыы сылдьабыт. Онон туох бар Саха сирин тэрилтэлэрин, бу Саха сирин олохтоохторун эмиэ биһиги буойуннарбытыгар анаан оҥоһуллубут памятниктары, сквердары ыраастыыргытыгар. Бу күннэргэ Аммаҕа биллиилээх мадьыҥы аан дойду чемпиона, аатырбыт тренер Анатолий Баишев саҥа тутуллубут спортивнай саалатын үөрүүлээх быһыыга арыйда. Бу иннинэ тренер эргэ саалатыгар элбэх спортсмены дьарыктаан кыайыыга кынаттаабыта. Саҥа эбийиэккэ күн бүгүн хүрбэччэ мадьыҥы дойду улахан түһүлгэлэригэр кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Саха сирин ааттаах-суоллаах биллэр мадьыныта Анатолий Баишев ааспыт сылга эргэ спортивнай саалын көтүрэн, ол оннугар бэйэтин күүһүнэн саҥа биэги тутан саҕалаабыта. Кылгас кэм иһигэр саҥа саал тутулла охсон, күн бүгүн хас киэһэ ахсын бу залга дьарыктар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ол хаччыны бартын түмэн бараммыт бар үйөн үйөн булады Таня Егора мен bunu үйөн барахсан бараммыт теплый край диэн бар дии ол ол күнтэ киирэн договордаан бу карказнай заказтаабыппыт апрельга былырын апрельга доставкалаабыттара. Саҥа тутууга Анатолий Баишев доҕотторо бииргэ үлэлиир дьарыктанар дьоно күүс-көмө буолбуттар. Кыра баҕайы залга дьарыктанар этибит, ол иһин улаатыннарыахха, маннык гыныахха диэн. Там бэйэбит бу залга дьарыктанар уолаттар толкуйдаан, ону ол проегынан оҥордубут. Буквально түргэнник материалы кэлбитин кэннэ күһүн онно элбэх киһи үлэлээтэ дьэ туга фундаменын кутуута туга а так биһи тутуутугар сылдьыбыппыт. Амикан диэн ааттаммыт спортивнай сааларыллар дьоро күнүгэр спорт эйгэтин бэрэстэбиитэллэрэ, спортсменнар, бэтэрээннэр кыттыыны ыллылар. Кинилэр саҥа спорт саала республикаҕа өссө элбэх чаҕылхай спортсменнары иитэн таһаарыа диэн эрэл тылларын эттилэр. Мала биһи кин туттабыт ди. Бу ааспыт сылларга чемпионат мира баранда биир дьиэ кэргэнтэн үс чемпион бар буолбуттара. Кыыһа уол уонна бэйэтэ. Ол бириэмэнэн кыттан үп-хаччы кыратык биэтэлээбиппит, көмө быһыытынан. Ол кэнниттэн дьэ бу кини хаччытын бартым түмэн именно бу мас тардыыта сайыннараары бэйэтин олбуоругар оҕолор дьарыктаары бу спорт туппута үрдээх бу үлээх кэлэн мустан турабыт. Амма биллэр-көстөр спортсмена Дмитрий Неустроев Анатолий Баишевка дьарыктаммыта хаһыс да сылыгар барда. Дмитрий бу саалга дьарыктанан иллэрээ сыл мас рестлиҥҥэ аан дойду чемпиона буолбута. Онтон дьиҥинэн урут мечтайдыыр этибит, ана зал тутуом иһин диэн хайыыр этэ. Зал тутуохпут, онтон туохпут туолбут. Это бу залбыт тутулла. Үөрүү, үөрүү бөҕө. Быйыл спортсменнар күрэхтэрэ инники былааннара элбэх. Биир оннук улахан соругунан аны сайын Тааттаҕа ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар ситиһиилээхтик кыттыы буолар. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүлүүгэ Хотугу Кавказка охтубут байыас аатынан ГТО көрүҥнэригэр күрэх буолан ааста. Айуол Семенов хорсун санаа уордьан кавалера аҕа дойдутун туһугар сэриилэһэ сылдьан эдэр сааһыгар олохтон туораабыта. Кини бойобуой ситиһиитин сыаналаан, күрэҕи дойдутугар Бүлүү куоратыгар тэрийдилэр. Тэрээһин туһунан биир идэлээҕим Диана Алексеева сырдатар. Бүлүү улууһун бастакы Күүлэт нэһилиэгиттэн төрүттээх Айол Викторович Семенов 2015 сылга контракт баттаһан, Аҕа дойдутун туһугар Хотугу Кавказка сулууспалыы сылдьан бу олохтон туораабыта. Хорсун быһыыны оҥорбут биир дойдулаахпыт сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах улууска элбэх тэрээһин ыытыллар. Ол курдук куорат биир саҥа микрорайонун уулуссатыгар кини аата иҥэриллибитэ, Бастакы Күүлэт нэһилиэгэр Мэҥэ пааматынньык туруоруллубута. Армияҕа ыҥырыллан оруобуна ити Хабаровскайга спецназ чааска сулууспалаабыта. Биир сыл сулууспалаан баран контракт баттаһан оруобуна ол кэмҥэ Хотугу Кавказка Боевиктар хаамайда конституционнай тутулу утары сылдьар кэмнэригэр кини чааһа постоянно онно сылдьар эбит этэ. Уолбут онно куруук сылдьыбыта. Улуус таһымнаах күрэххэ уонаҕы саастарыттан 34-тэригэр дылы уопсайа 72 кыттааччы бэйэлэрин кыахтарын холонон көрдүлэр. Тэрээһиҥҥэ Айуол аҕата, үөрэппит учууталлара, бастакы Күлэт нэһилиэгин олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Күрэх основном бастаан пулевой күрэхтэр буолбуттара. Онтон буоллаҕына бу билиҥҥи бүгүҥҥү туох гуту өттүнэн барда. А так тугун аҕатын кытта Виктор Ильич диэн байыаннай чааһыгар бараммыт Хабаровскайга бу снайперскай күрэҕи ыыппыппыт. Онно үрдээх бу снайпердар, дьиннээх снайпердар байыаннай чааска хулуспалыыр анал снайпердар киирсэннэр анал бириистэр ылбыттара. Олохтоох дьаһалта бирииһин уонна аҕата Виктор Ильич туруорбут бириистэрин. Түмүккэ бастыҥнары Айол Семенов дойдутун дьоно туруорбут анал бириистэринэн наҕараадалаатылар. Мантан салгыы үчүгэй көрдөрүүлээх кыттааччылар улуус чиэһин муус устар бэстибээлгэ көмүскүү барыахтара. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Онтон Үөһээ Бүлүү хоротугар булдьаннан атыы күрэҕэ буолан ааста. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бэйэлэрин олохторун толук уурбут хоро хорсун уолаттарын сырдык кэриэһигэр иккис төгүлүн тэрийдилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Кыттааччылар биэс улуустан кэллилэр. Белка ПС абсолютнай, Белка ВПП микс, Куропатка ВП, Штурмовой абсолютнай уонна Снайпер абсолютнай диэн биэс ытыы көрүҥэр күрэхтэстилэр. Аҕыс киһи буолан кэллибит. Икки оҕо уонна алта улахан киһи. Бу күрэхтэһиибитигэр Белка ВП, Куропатка уонна абсолютнай туох снайпер күрэҕэ баар. Онно кыттаары сылдьабыт. Ветераннар, эдэр дьоннор уонна оскуола оҕолоро диэн категорияҕа арахсаммыт команда кэлинэн кэллибит Сунтаартан. А так маннык смешанный буолара үчүгэй тоҕо диэтэххэ оҕолор оттон биһиги оҕолорбут син биир маннык күрэҕи көрөн кыттан били опыт ылаллар бу. Булдьаннан ытыы спордун сэҥээрээччи дьон сыллата элбии турар. Таатта курдук ыраах улуустан анаан-минээн кытта кэлбит спортсменнар бааллар. Белка поезтен көрүҥҥэ уоннык улахан хааларын атабыт газ боллон германскай хаалар газ боллон ну видите видео утарынулуга тыллыбыт переломка диэҥҥэ белка ВПП көрүҥҥэ оннук хааларын атабыт. Уопсай бириис пуондата 500 тыһыынчаттан тахса буолла. Манна уолаттар аймахтара, доҕотторо, тэрилтэлэр күүс-көмө буоллулар. Бииргэ үлэлиир доҕотторо сүрдээҕин кинини үчүгэйдик саныыллар. Үлэһит этэ, ирдэбиллээх этэ диэн уонна эппитин толорор этэ диэннэр саныыллар. Оттон кини бу 2022 сыллаахха СВО буолбутугар мобилизациянан ыҥырыллан барбыта. Старшай пулеметчик этэ. Ону Ол онно иһирдьэн оттон 2023 сыллаахха сайын от ыйыгар сураҕа суох буолбутун истибиппит. Хамаанданнан ытыыга саамай кырачаан кыттааччы 9 саастаах кыыс оҕо. Мин тоҕустаахпын. Миигин аҕам үөрэппитэ воздушканан ыытарга. Кырдьаҕастар улахан оҕолор бааллар. Да, мин итиннэ хаама кырабын. Семен Кузьмин, Алексей Александров, Аян Яковлев, Григорий Николаев төрдүөн хоро хоһууннара. Уолаттар ааттарын үйэтитии үлэтэ патриотическай иитии биир хардыыта буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрүн көрсүөххэ диэри.